بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Torega kafo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maremu, o wi jamdi, walla ɲagana arna kiyen xeerin kinoy. Arno bati wullaga, arno gollon xalasindi. Na lagari moxo sire ɲo suka humantenda. Maremu, Alla gando suka humante ɲa sere siruwa. No ɲa sondo ɲuruwanto dunkonuwa. Torega kafo, lenki wa min masala ŋundini, daru, ado lenki. Ke siraho, axi go anda wara katoyi. Yo da xanu na a digamu ku ni ko Soninkan xanne noxondi. Maremu, digamu ku na mani kinoyi, ado siraho ke woyi me yaxenŋa kaxa so kuwa. Gannin tagando. A ti ganninŋa, kompon tagante ɲi ti dore ɲi. Xa soro benu ga birene kompo ku noxondi, i sondomun tagante ɲi ti maniya kanŋe. Mana ha munda na i jam, na jallinŋe i goriya quoi. Jallinŋe kebe ga giya, i do kebe gan xawa. Gannin kompon tagante ɲi ti dore ɲi. Mais soro benu ga ɲi bireni noxondi, i sondomun tagante ɲi ti kanŋe ɲi. An pasu kanŋenŋa. Ke xa lenki. Kompon tagantenŋa ti kanŋenŋa. Yo xa soro benu ga noxondi, sondomu ɲa dorenŋa. Maremu, yala anda digame ke kitaba. A yille, a ma digamen cikindi kenŋa, a ti gadi, ganninŋa, kompo lixinte ɲi. Xa sondomu benu ga bire na noxondi, i yuruwante ɲi. Yo xa ti lenki. Kompo ɲuruwanten ni. Yo xa sondomu benu ga bire ni noxondi, ku lixinten ni. Maremu. Ken birenŋa, o gana taxasi. A ti ganni. Kompo ku benu tagante ŋa ɲi karan ku noxondi. Ewa, i tagante ni ti dore ɲi. Kamme ŋa na giri a na bugu. A su na bugu nan dema. An ga na yi tagana a su na ran dema. Xorogo kitte kahu karsa maxa, i ni golle ŋara na li, parce que karsa ba taganden. Sondomu ku benu ga no ŋa ni. Kanŋe ɲani. Ya ti xa lenki, kompon tage ti kanŋenŋa. Oy me yaxe ŋay, a na kompen taga, a na karollay, a na taga, a na peinture, a na taga, a na kuralla noxondi, a na hoho ɲa. Maremu. Yo xa, soro benu ga birene kompo ku noxondi lenki, be su sondomen na xo dore ɲa. Sondomen na hanna loxa lenki. Lenki, lenki kota ke. Sondomu ŋa n xaba hinnene me moxo be ken tanu. A ti kompo ku lixinti ɲeɲi. Xa sondomu benu ga ɲi bireni noxondi ku ɲuruwante ɲeni. A wara. Kappen da me baga. An karsa he. Ke wara. A tanga xa ma danganda ke me. I na xusa sondomu kuragandi yuruwandi. I na dangi me hutundunŋa. I na me husurun jakki. I na daga me dema. Bane daba ŋa na wuyi gunne ŋa, a su wa wuyini da batten. Sere hede, daba ŋa na wuyi gunne ŋa, be su wa wuyini de. Xa lenki an lemme ŋa wuyini gunne ŋa, sere kutu ŋa xenxene kan noxondi. Maremu. O gana taxasi. A su ɲi me ɲini yimbe ŋa. Yimbe ŋa na taxamu, yimbe ŋa na kumi kande. A su ɲi me ɲini. Yo xa lenki. Kuran ŋa kompondi. Xa xide ŋa hoho karni i kompendi. I gondi kagume babe sudi duran téléphone ŋa saxa. An ken coxunte an téléphone ŋa maxa, an ɲaxaren coxunte a téléphone ŋa maxa, an lemmen coxunte a téléphone ŋa maxa, an gida soxunte a téléphone ŋa maxa, an xoxonen coxunte a téléphone ŋa maxa. Hoho hajunti hune ŋa keta. Hoho a do dunay. Na xa toxo kompo bane noxondi, xa xa haqirunta dome. Xa ganni ŋa. Sere bane na dangumane ŋutu a su na taxu na tirinka. An xasa bane na dangumane ŋutu be su na giri na tirinka. Yo xa lenki xa. Maremu. O gana hayindi. O de mulegini hikmantuwana yigo yaga sete. A ti ka. A taganden paramporen ta soro londini nonŋa. Ay. Kagumu ɲana sere londini. Jurandano, interni, na gabati kan payinden ŋa, i ri ni a ti ke be ga kan noxondi. Nke da nke nan payindi ke. O kun payindi. Ka gabe ɲi no ŋa ni kanu ku noxondi. An ta ɲi rono no, ken da i bâtiment ma tage no. Parce que sere yigo hano an ga da da batten ŋa. Xa sere yigo, ewa, lenki kota ke, ken taxa rono ken kadi. Har bâtiment nun tage halle no, parce que mani a ga i da do ke be ken ta no. Hayi nda ɲimme ka ke di. Sere gabe ɲi rono an kandi, a ga ri nan kuɲi. A ga ri na ga kuɲi, a ga wu jemundi, a ga kira jemundi, a ga sunka. A ɲa ɲana do maniya, parce que soro yogonu ɲa ga maxa ka ke di. Xa kun ga daga biranbe ke ta, ken da ɲi dore ɲa ɲi no. Yo xa kun ga daga hari a ga gana bâtiment nu ɲa sigindi, an taxa kun ga lankandi. Koni maremme. An paba sanga sigindi. Hayindi katta soro yogonu a i tance lagaru ɲa hay ken ke an ka ke di. Bari i gana bugu no ŋa, i ntaxa sagene rini xadi de. Bari ga ɲi rini do ke be, ke lo wuɲe ŋure, ma i ga galle ga i kota be, i ntaxa rini. Ke ɲa ni maremme. Xorona du doxoto na kanu ku noxon cirondi ti sondomu ɲa. Katta ku da sondomu na jonko i katta yi. Maremu. Na do mbire ke hino na kundo, xorona ntaxa si, xorona miri. O na sondomu ku wa sirondi maremme. O na nanti duna. Duna yillan kuppene ya. A gana yillan kuppene, an da hadamaremme be ɲa haxa a ti ke be noxondi. An payi. An ga siroye tabe kamma, soron ŋa sirono an da. An ga bonoye tabe kamma, soron ŋa bonno katta ŋa de maremme. Nke a da nke su kommante. O na ɲa taxa sane. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲa gana. Duna xeeri, laxara xeeri, a na ɲa su kommante nda. Alla gando ɲa taxa sano bire ke noxondi. Waxa su kommanten kuɲini, lenki kota, o da xanu na me masala ŋundi ku digande pu kamma. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲa gana. Alla gando kanu lingondi ti sondo ɲuruwanto ŋa. Alla gando kanu lingondi ti xanuyu ŋa. Alla gando kanu lingondi ti bicinu ku benu go maxa maremme. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.